Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile añára Rohingya Right Team otiriya, tóile aijja de asé 14 taríkor mazé eriya, tóile Arkan State or Maungdaw Busidongor de asé current situation loiyóre, solodde hálot ókkol Maungdaw mazé, Omlar ekua bade de asé Cueza hoódde ziyán niki Cúda farar Mok fara asé de zaga ókkol inor mazé ziín niki gór ókkol oindiyóre zalai der en hoódde inore. Tóile Mogor media ókkole propaganda sarar Rohingya hoóde RSO hoódde military miliyóre hoóde Mogor gór fura der en hoór. Tóile añára recently dekídde héçe Musolmanor góror bou fura dedde dekkí. Tóile oinno oinno endilla zaga ókkolor mazé yó. Maungdawr de asé ziyán niki Thombain. Doinottu de asé Fatansa baade de asé endilla zaga ókkolor mazé yó beci maramari ókkol óiye, Mok bagi ókkole de asé military re duñraiyé, Bangladecor mazé military ókkol goto hailla yó tokriban cót hañsé hañsé military foóñiccé goi, yián de asé news or zoriya zana giyé. Tóile ehón thaim ibár mazé onora all Bormar de asé ziba, ei fura Bormar mazé soledde Bedouin tribe ziba asé, zibare, ita asé civil war buli hoó. Ibare tuáñrattú analysis gorí fara foribó. Tóile ere bútore Bormar mazé duiyán state ore tuáñrattú de asé beci clearly buzí fara foribó. Ere bútore ekkán óilde Rakhine State, ekkán óilde Kachin Pyine de Rakhine Pyine. Tóile ere bútore Rakhine Pyine hoódde ítara Rakhine ókkolor Yedika, Redika, Lensen ziba asé, tarar ibare, tóile tara Bormar all public e saádde ki federal union democracy goríbolla, federal union banaibólla, ze state or e power táki fare fán, ze koume e power fa fán, ze koume e hók fa fán, Bormar PDF odde NUG ze tara civil war gorér, itarar ziba niki itarar kanun, itarar rule, iba óilde endilla. Tóile ehón ere bútore koumi forók goríyodde, zat forók goríyore, Bormar mazé Rakhine Pyine hoódde ziyán niki Mogor Pyine buli hoiyóre, ziyánore Bormar military ókkole separate gorí dil, hé Rakhine Pyine hoódde yíanot Mogor itarar Redika Lensen ziba tara gorí zar, tara ibar mazé Rakhine nenge treatment goríbolla buli hoi tara gorédde. Étalla ítara uottú zodi fúnar mazé yó, zodi añára beggúne negotiation goríyore, collaboration óiyore, de asé añára ham gorí zair, kintu en hoileyó, lekin last foijjonto añára ziba analysis gorí fari ibar mazé Mogor, Moge de asé ibare Buddhism, Rakhine nenge treatment goríbolla buli, tara de asé full, tara toiyarir sáte zadde. Tarar UN odde, tarar de asé AA, ítara zodi uottú oinno oinno zator de koum loi miliyóre táke de óileyó, hotár level ot zodi tara zodi partnership develop goijjé de óileyó, lekin ground level ziba moidani harakot gorér, ibar mazé totally de asé koum forók, zat forók, dormo forók gorí Buddhism Rakhine nenge treatment goríbo de endilla tara dahá zadde tolla buli, hítarattú already ehón Arkanor zobinot tara de asé ULA de asé under e, ULA hoódde iba United League of Arkan iba de asé tarar political wing. Tóile nenge wing area. Tóile ítara ere bútore tara de asé iye bo hoódde police ókkol tara banaiyé en hoór. Tara de asé jiyal hana ókkol banaiyé, sáda doiya gór ókkol banaiyé. Tarattú héndilla dhaktor ókkol banaiyé, tara hár kisimor toiyari de asé, tara hítara ziba niki Bormar mazé Tumre Neng asé, Mogor AA r, híte youth de tolla, young generation de tolla, hítar spirit hamor de asé, mumikka sare dekíyore Mog ókkol bekkúne sát diyé, tóile ar íte ziín niki Bormar mazé Mog ókkolore training goijjé, training diyé, tóile ítarare de asé tablet uba hábai diyé de, zibar zoriya fissá zooni no. Muúmikká zaibo de Mog hoódde, morile moriyum en hoór. Añára hoódde, 75 lak así Mog, ere bútore zodi añárattú 1 lak, 2 lak zodi Mog mora foilleyó, hoódde añárar anewala generation ókkol, hoódde azad dec loiyóre tákibo, en hoiyóre tará dase zadde etolla. Tóile ítara Mogor dase dilor mazé, demakor mazé ibá gola di felaiyé, true meaning e. Hoódde lakánik añára morileyó, lekin añárar anewala generation to bála tákibo, en hoiyóre, tarár dase demakor mazé ibá gola di felaiyé. Te etolla ítara muúmikká bazar, tará morileyó, tará morer, kintu hono focus no gorer, beci morer. No morer de no, military ókkole taráre marer, beci marer, morer. Fottí zagat taráre dórer ó, kintu ítara fissá no zar, ítara muúmikká zadde. Yar bade yó ítara kiyólla, ítarare one gola diyé. Tarár bútore demakor mazé true meaning e 1 lak morileyó, kintu añárar 70 lak cánti faibo Mog, añárar ekkán separate dec óibo, añárar ekkán independence dec óibo, añárar hók ola ekkán dec óibo, en hoiyóre kintu innocent nange ókkolor tará lobby ziba ibá tará strong gorer. Kiyólla dec ekkán bonile talking goríbolla, dec ókkolor dase accept goríbolla, support goríbolla dec ókkol zorurot. Ere bútore tará innocent nanger bútore zodi tará strong mozbuti tinnán decore zodi tará far hoile ere bútore ek nombor Bangladec. Foila cúru talking goríbo Mogore. Dui nomboror mazé India Mogore talking goríbo. Tin nomboror mazé China Mogore talking goríbo. Tóile Moge zodi ekkán nange talking goijjé hoile mottor ítara dase foila cúrur mazé first person hísabe Bangladece talking gorí dibo. Kiyólla ere bútore Rohingya hodin asé Bangladecot, inore loi zo. Rohingya inore hode, zodi lodde hoile mottor tore hode añár dec maniyum en hoibo Bangladece. Tóile Rohingya in dibo, tóile Bangali hísabe second class rakíbo Mogor. Tóile ere tarare zendilla gorí raká forok, Bangladece talking gorí dibo. Yián Bangladece sairi de yián. Tóile kiyólla Mog muúmikká zar, ítara Bangladece ó zane, beggúne zaner, India yó zane, China yó zane. Bangladecor Prime Minister even Sheikh Hasina dase Chinat giyé de yó Mogor loiyóre hotá hoibolla buli time diyé. Mogore dase, Chinar Foreign Minister Wang Yi re dase hoiyé de ki, Mogore loiyóre Rohingyar mamala gor hotá hoibolla buli dase. Endilla dase hotá ókkol solaiyé. Tóile ítara hár kiyé saádde ki Rohingya inore golai don. Tóile Rohingya ine ere ki full fledged citizen faibo, naki ar ki faibo, naki gulami táa foribo, yiánore honikka no báber. UN buli hoó, dagor dec ókkol buli hoó. Tóile etolla ehón Rohingyattu zettór mazé Moge zodi Mogor dec banaiyé de óileyo, kintu añárar Miyu Kreng hoó de yián, Miyu region hoó de yián, Miyu state hoó de yián, Miyu region hoó de ziyán asé, ziyánore Maungdaw, Busidong, Rasidong, ziyánore Rohingya ókkole age yó separate state hísabe accíl. Tóile ehóno Miyu region hoó de yián bec Rohingya ókkol táke de zaga de yiánolla, añárattú Miyu region ore kakui goríbolla buli, kobzat rakíbolla buli, Rohingya ókkolottu strong. Mogottu zodi 1 lak military tákiyó, Rohingyattu homse hom 10,000 fuain zodi mozbut óiye de óile, Miyu region ore dase Rohingyar kobzat táki faribo, Rohingyar ator mazé rakí faribo, Rohingya ókkolor dase atomi takot loiyóre, e Miyu region ore dase Rohingya ókkole dase kobza rakí faribo. Tóile Maungdaw, Busidong, Rasidong hoó de Miyu Kreng, ziyánore Miyu region. Yiánor mazé bec Musolman táke de tolla. Tóile yiánor mazé Mogor bolbola, zodi dec bonileyó, Moge banaileyó, ói no faribo. Kiyólla yiánor mazé Rohingya ókkolor zaga yián. Yián Musolman bec majority zaga. Tóile ehón héçe bútore Rohingya ókkolor tákite Rohingya ókkolottu uggúa strong uggúa átiyaror party zorurot. Thaim ibáttu. Tuñí átiyaror bol loiyóre ódede, dase Mogore demand gorí faribá de. Mogottu zaga yiánore hásil gorí faribá de. Átiyaror bol laibo. Te tolla átiyar hoó de ibá, dase revolution uggúa team, Rohingyattu beci mozbuti dase zorurot de yián ora to hoito mone hoó. Tuáñra zeén goríba goró, kintu beggúnottu uggúa strong átiyaror party, 10,000 óite 20,000 foijjonto fuain ókkol átiyar dóriyóre Miyo Kereng hoódde yíanor bolbola, yíanor mazé bolbola táa foribó. Zodi añára thaim ibár mazé Mogor fúañti miliyóre añára zodi Bormáre sáçai faittám, hoódde añáráre Moge yíanor zaga yíanor mazé añáráre, añára táki farittám. Lekin yar bade yó zodi Rohingyar mosala to asé, asé. Rohingya ókkolor mamalare de asé, dec, Moge zodi dec banaileyó, tóile UN or de asé, tarár demand asé, Indonesian nai ókkolor demand asé Rohingyar mamala. Tóile iín hodin mamala ókkol asé, iín aiyédde fore. Iín óilde tará zettoran hórat hísafe, tarár gulami hísafe, durot tará to táa foribó de. Lekin héndilla no goríyore zodi Miyo region yíanore zodi Miyo Kereng hoódde Mondo Bosidong Rasidong zaga yíanore zodi Rohingya ókkolor de asé power ot rakíto mone hoódde óile, Rohingyattu zodi zobin yían hásil gorí rakíto mone hoódde óile, 10 óite 20,000 Rohingyar military boni, Rohingyattu tíyaiyóre, Mogor loiyóre partnership develop gora foribó, dialogue gora foribó, ar de asé tarár loiyóre, zendilla añárattu hotá ókkol hoó foré, iín hoiyóre, añárattu yíanore hásil gorí fara foribó, ze honó kimote ba any cost. Rohingya ókkol bafo, tuáñrar common sense diyóre, tuáñrar demak diyóre, boi no táikko. Galor uore Arkanor azadi no loiyó, practically hamor uore. Zo, maa boinaindore baso, dec baso, Miyo Kerengore baso, Miyo regionore baso. Yían añáttu hoito mone hoór, beggúnore tuáñra.